Cazzo a fa? Capito po' che succo 'e frutto, che si chiamma Viviland. Viviland Ace Multifrutta. Multi. Beh, boh. Boh. Sì, mo che chi t'è muorto, aizate. Ah. Ciro tu aiza. Ciro aiza, Ciro! Guarda quanti uscezze quando si stamattina tutta. Ehi, Ciro, allora, se tu t'aizi, no, s'ha da fare sto letto, lo amma a mezzo. Adesso ti t'aggia fa vedere faccio quando si però. E se non mi trovo. Ja, mo. Guardate quanti uscezze. 'O fatillo 'nfame, eh, 'o fati... 'O fatillo 'nfame! No, passa la maglietta. Ma tu passano a scasso, cazzo. Uh, Ciro ti mettere 'o calzone di un pesce a fuori, Ciro. Passa la maglietta. Che ti metti la maglietta in culo? Passa. È lungo tanto. La maglietta rosa, sto fumanello. Guarda come è, guarda come è. Sono che Giuliano, sono che Giuliano. Ma ti metti scuorno, mannaggia la miseria, oh, va dicendo pure, mannaggia la miseria. Voglio comunque io stamattina ci mi sa cucinare i coppole di cazzo. Non rimane niente. Oggi sai che ci faccio mangiare Ciruzzo? I salatini. Poi se lo trovassero un cornetto asciutto. Ciro te mi sa la minigonna? Ciro, tu non puoi stare così mezza via. E guaglioni ti guardano. Ma che resti cose? Mannaggia la colonna, va va. Chi sto per essere mia oggi. Questo fare che ora si è fatto, questo fare. Mannaggia Jepson, questo fare che ora si è fatto, chi si mi fa nervosire a me, guardate che ora so. Guardate che ora so. Poi che sono malamente, poi. Io sono malamente. Ma che mi ha già appicciato sta spazio in sigaretta? Ci sono dei coccoli, Ciro, vuoi cadere a terra? Come i serpenti. E mamma, ballare oh. Ciro, io bozzo a ballare. Tu sì, tu a balla un coppo cazzo. Oh, zazzo. Metto pochi succhi frutti. Ciro tu cazzo, Ciro, ma piglia un culo. Wow, ma adesso sta roba scaricata. Tutti i Che è, Ciro? Ma va scappato, eh. Ciro, non ne ha scappami, Ciro. No. Ciro è merda. Ciro, se ne ha un coppa ci fai servizio. Ciro, si è vista la wallera. Ah, si fa un budello. Ha scritto, no, ha scritto la no, Si fa un budello, eh. Si fa un budello. Facciamo un budello. Oh! Facciamo un budello. Hai sta mo mo. Ja, ma sono... Muoviti, hai sta là, mo. Oh. Muoviti, sta folietto, Ciro! Levi i cuscini. Mo, i cuscini, no, i cuscini. Oh, ma ho collato. Mo, Allora, fammi subito, sono No. Ciro, ha già foletto. Io l'ho già sistemato, letto, ah. L'ho già sistemato. Non può cazzo, sistemare io giuro a cuscini. No, dammi! Tieni 20 anni, trovate una fatica, un po' cacchio è morto. Già fatica, che il fuori tutt'ora, fate ragione. So che bulletto, mi fatica. Spazio mi si sistema, tu cosa hai scudo? No, però... Ma carona. Come è da sto coso? Ma ne primi di sasa, tutta su di... Ma ci guardate a qua. Adesso... 10 euro. 10 euro. Dai, sono 10 euro, ma che la penso? 10 euro. Ma carona. Ci sono sala. Ci sono delle cose. Dammi una mano, Sirucca, eh! Sì, sì. Dai, dai, sta là, Non ce la faccio. Non ce la faccio, voglio. Non è possibile, qui sta già mettere a fare. Ah, ah, l'uno 'o juorno, l'uno 'o juorno, guardate quanto è fetillo. Guardate. Questo per quando muore, hai capito? Che ce la fa? Oh! Cazzo, 'int 'o spazio 'mbrò lietto. Mamma, sto cercando. Ok, sì, no. Ja, oh, fa friddo. Ok. Povero. Oh, oh. Ai. Ja, mamma. Mo muore. Mo, si capite che si chiama? Perché chiama Peppa Pig, faccio un morso con po' pisello. What the fuck? Mi chiami per tu sangue, va. Tu si chiami tu. Ah, però. Mangiate qualcosa, muoviti che stai a fare sicco sicco, ti stai a fare siru. Muoviti. Ma che ti a bere, siru, a wina prima di. Ci sta. Ma come wina ci sta? Ma si sei, ma no. Maccarone. Aspetta, siru, vieni qua. Sono i guai un giorno davanti e ci ho fatto con suo pelo. Aspetta. Ma però non mi fa mongoloide. No, siru, sto a fare figli mamma. Aspetta, vieni. Ah, siru ti alzi raga, capocciacca però. No, ma tu non ne stai acconciato. Allora, siru, mo ti confermo ti corno appresso. Stai tu sangue, va. Aspettate, io sto di fare una cosa. Allora. Ma sai, tu spruzzo un po' che mi capì? Che io sono una femmina che si lava sempre. Siru, che fa mo? Ma aspetta un attimo, guarda Facebook. Siru, che fa appena sono stato in coppa a Facebook? Già di maschile. Ah, senti, sto cercando una fidanzata per Ciruzzo, eh. Cioè, mi serve una fidanzata, ma non tanto per Ciruzzo. Che si fidanza, poi me la porto a conoscere. Dopo che l'ho conosciuta io, mi dà una mano a fare servizi in casa. Che dicete voi? Non ce la faccio solo io. Guardate qua, non era sta Carolina, guardate qua. Madonna mia. Mamma mia, adesso tutto coso qua. Sì, no. Oh. Che sta spugnetta che ti hai fatto un bidet è nera. Wow. Ti hai fatto un bidet ieri? No, ma. Ma Ci è nera, è merda. È normale, no? Guardate che sta mettere a fare. Allora. Non rispondo manco a nessuno, su costumato di merda. No, come? Non rispondo, guarda qua, va. Sempre attivo, sto. Senti. Ma non mi lo futillo imbalsamato, va, va. Un futillo imbalsamato. Che è successo? Stavo lì. Ah, boh, quello è successo sempre, non sta niente da fare. Non sta proprio niente da fare. Allora. Ciro, che stai a fare? Dare una mano a fare servizio, Ciro. Allora. Ciro, mi dai una mano a fare servizio. E che già fa? Ehi, non sbattere, sei! No, però. Sta capi bombolone. Ciro, allora. Ciro. Oh! Oh! Ma era un fratello del cazzo allora che. Ciro, sta a fa pure è inutile, guarda, sti non si va niente. Ah, tu aizza, vai, aizza, vai. Guarda, culo, Guarda, Ciro. Ciro, hai fatto la figura in merda. No, volevo fare uscire. E tu sei scemo, è diverso. Che t'ha fatto? Guardate come è. Guardate come è. La passano qua nera. Nera no grigio, nera. Voglio che faccio a mi metto a fare pochi servizi. Metto a fare pochi pulizie, che che pare un porcino, pare un porcino, guardate qua che coppa che c'è sta, Vivilante, tè, sigarette. Ragazzi, chi la vuole questa? Gliela regalo. Però questo è per il Huawei P9. No, P8. P8. P8 Lite. Per il Huawei P8 Lite, io m'aggio cagnato 'o telefono, però me l'hanno regalato che sta ccà, cioè nun è che m'ha regalato uno 'e vuje. M'ha regalato chillo là che ha fatto sti cose. Me l'hai data quando tenevo 'o P8 Lite e me l'ha data mo quando nun tengo 'o l'A5. Quindi chesta ccà 'a pozzo regalà a coccuno 'e vuje che tene 'o P8 Lite. Ecco qua, la coperta di Carolina. Quindi se la volete, coccuno che può venire qua a Giugliano, ovviamente, perché sto a Giugliano, ci incontriamo, ci facciamo 'a fotografia e ci regalo chesta, eh. Va buono? Quindi si 'a vulite truvà io ve 'a regalo. Ve 'a regalo. E niente, guagliù, io faccio mezzo pizzo chisto non si muove, sembra un. Corazzare no, non ci provo. Capo cazzo. Tu si 'na capa 'e cazzo, Ciro. 'A capa 'e cazzo. Voglio pure si tenite 'a gente rompere 'a cosa ca ma già fanno nu paro 'e servizi, pure si tenite. E niente guagliù, ci vedremo prossima, chesta era una morning routine d' 'a mia, però questa è morning routine mia che mi faccio, io faccio pure 'a night routine po' stasera, capito? Ci faccio quando lavo a Ciruzzo, ci faccio 'o bidet e 'o metto dint' 'o lietto, va bene? Quindi facite i bravi e niente, ci vediamo al prossimo video, stu piezz 'e me. Ciao. Mua.